اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله وبالله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، اعطني محبتك ومعرفتك. Qala, banyak suka berbuat jalan kebajikan. Pertama-tama ngiring mengucapkan alhamdulillah, puji syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq masih ican tiang pelungguh kesehatan, keafiatan, masih ican tiang pelungguh nikmat iman, Islam, tauhid, ma'rifat. Sampai uleq kelemaq taoq saq mulie niki tiang pelungguh boleh hadir dalam rangka kita sama-sama bersilaturahmi, sama-sama kita hadir dalam majelis ilmu. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada pagi hari ini tercatat sebagai amal ibadah yang mulia, diterima dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat dan salam ngiring aturkan kepada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama kita mengucapkan salawat. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Mudah-mudahan dengan salawat yang senantiasa tiang pelungguh baca setiap hari, setiap saat, menjadi wasilah perantara penyampai tiang pelungguh kepada ma'rifatullah dan untuk memperoleh syafaatul uzma nanti pada hari kiamat. Alhamdulillah, sampai jelo kelemaq jam detik niki tiang pelungguh masih tican kesehatan, keafiatan, masih tican hidup, masih tican nikmat, tao teterima nikmat, tao nikmati nikmat. Hadir tiang pelungguh leq taoq saq mulie, berbicara yang mulia untuk menghadap kepada Yang Maha Mulia, salah satu bentuk menggunakan, memanfaatkan nikmat sehat, tenaga, umur, dan nikmat-nikmat yang lain. Alhamdulillah, kita bersyukur, sangat-sangat tante bersyukur tipaq Neneq saq masih tegeraan ati angen hadir di majelis ilmu. Padahal leq kelemaq niki lueq pegawean, lueq kesibukan, lueq hajat, keperluan. Kadang-kadang leq jelo niki dengan maulid. Kadang-kadang leq jelo niki ie taun meriap jaq maulid taun bian atau leq kelemaq. Ye? Dan alhamdulillah, mauq isiq mangkin. Sehingga datang jelo Selase araq dengan maulid. Tiang oneq jam 7.30, waktu saq lampaq maulid. Bila banti. Hah? Sekedar gurisan doang lagu. Ndeq mauq nyampeang sami sedaye. Nah, niki menunjukkan bahwa mangkin niki nyekel rame. Nah, rame bilang gubuk. Insyaallah maulid deriki dah. Itu manten tuan bilang dah maulid. Nah, sampai berak nyekel lemaq. Penting tiang bangun niki niat. Nah. Sehingga biase ne mauleq Lombok pas oleq bulan Maulid, atau Maulid Barahara. Mauleq Mekah jaq kirang tundang bulan Mi'raj. Napi base dengan Mekah, taal sama, taal sawah-sawah Maulid base. Enteh bareng-bareng Maulid balik. Nah, padahal bulan Mi'raj tao. Ada baca berzanji. Nah, setiap baca berzanji Maulid Barahara. Nah, pirang-pirang dari tentu waktu. Nah, alhamdulillah, mangkin tiang pelungguh mauq nyambung malik pengajian. Napi lanjutan sawi, di antara orang yang berakal adalah lanjutannya banyak suka berbuat kebajikan. Demen, demen gawe solah. Nah, niki wah lumbar jok pengajian, nah, pegawean gawe solah. Nah, demen, Ibu? Alhamdulillah. Ie aran dengan berakal. Dekat-dekat itu ilmu, dekat-dekat itu baca Quran, laguq demen gawe solah, ie dengan cerdas. Ie aran dengan cerdas. Dakaq jari profesor, dakaq jari doktor, MA, LC, S1, S2, S3, S terus. Nah, laguq ndeq demen gawe solah, nah, ie bungul lah. Nah, masih bungul. Nah, yang mangkin tiang pelungguh bersyukur bahwa tiang pelungguh masih demen gawe solah. Sehingga manusia niki bedoe araq empat oleq dunie. Nah, sempat niki jalan. Pertame, sugih. Saq kedue, jeleng. Saq ketelu, jari pejabat. Ha? Jari pejabat. Pokok pejabat bawah, menengah sampai atas. Kemudian jadi dengan alim. Araq empat, ie saq nguatang, ie saq nyolahang dunie. Nah, araq empat niki dengan sugih, dengan jeleng, nah, pejabat, dengan alim. Nah, amun mangkin dengan sugih niki saq berembe? Saq sugih niki adalah napi? Sakhawatul aghniya. Dengan sugih saq pemurah. Sugih pemurah. Nah, mangkin lamun dah sugih, berarti tiang pelungguh niki tican wadah, tican tebekal, tican temodal untuk gawe kebagusan. Mungkin ndeq tao tahajud baraq batur, ndeq tao ngaji bilang minggu, ndeq tao ibadah lueq, laguq mangkin tican kesugihan, kesugihan niki siq terapetan diriq. Sehingga neneq ndeq sie-sie jaq ican tiang pelungguh niki kesugihan. Cuma manusie saq sie-sieang diriq. Nah, amun manusie sie-sieang diriq, insyaallah sie-sie nirup. Dakaq jaq lueq harte bende, mobil begelayaq, baling betingkat, kepeng bepel-pel, senine ngempak, laguq ndeq tao jauq, kari-ari. Kari-ari. Nah, ya pun mangkin tiang pelungguh. Amun araq soloqan harte bende, nah, becat-becat dan berbeda. Tika pengendeng ni penyedia. Batur beng kendeng. Sehingga amun masalah sedekah niki parah, Tuan Guru. Nyampian. Ha? Parah. Perhatian, langah nyampian sedekah. Ha? Langah nyampian masalah sedekah. Sehingga ilahi lidah. Pura lalu bagi joko. Hah? Apalagi sampai si tuan guru, saq paling solah sedekah, saq paling kangen. Iya dari Al-Quran. Nah, lan tanalul birra hatta tuhibbu ma yuhibbu. Saq paling solah adalah sedekah niki saq paling kangen. Hah? Amun tuan guru ndeq nyocok sampean. Si ustaz ndeq nyocok sampean. Si baris keboyaq si murid. Amun nyampean si tuan guru, ndeq minaq inas pengajian, apakah langsung atau lemaq, keboyaq si tuan guru. Hah? Laku mbe saq singkang si tuan guru. Amun diperpek, berarti dia sesuai kecongkak. Wah, bercerita, cerita. Mbe saq sing paling kangen jamaah base. Ie sedekah. Apa-apa saq sing paling kangen nu, ie sedekah. Ie paling soleh. Mudah lema kelemaq dateng murid jamaah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa datang ni? Ie coba bahasa Saudi. Tuan guru. Mangkin saq paling meletak leq pelungguh niki ijazah paling solah dan tunas, tunas lagi ijazah paling solah niki. Yes, meles seri yo lain kok. Aku bahasa tuan guru baru dini sandu. Ya. Nah, niki adalah di bawah saya sampean lalu masih. Hah? Kamu masih tekanan parah. Nah, mun tadi kita itu aku niki bahkan ada napi-napi solah maupun lagi baru kesampean. Nah, sakhawatul aghniya. Sakhawah niki amun wayah mangkin araq telu tingkatan. Napi arti sakhawah? Pemurah. Nah, pemurah. Pertama, sakhawah bisyariatin. Murah secara syariat. Saq kedue, sakhawah bitariqatin, murah secara tarikat. Saq ketelu, sakhawah bihaqiqatin, murah secara hakikat. Saq pertame, murah secara syariat. Mbe? Sengaq saq teparan syariat niki awak. Hah? Bedowe, bedowe, bedowe awak. Hah? Bedowe awak. Bedowe peranteng, peranteng awak. Bedowe ime, ime awak. Bedowe nae, nae awak. Apabile mangkin awak niki murah, berarti ie teparan murah secara syariat. Murah secara syariat. Mangkin napi pun awak niki begawean, saluran jok makhluk lain, saluran jok pade manusie, atau jok binatang, berarti ite pemurah lewat awak. Nah, bedowe, bedowe murah siq sapaan. Nah, araq batur liwat, sapa. Berarti ite murah. Liwat, ya, lihat. Semeton telah ngopi dulu. Berarti ite murah. Nah, pedas? Bedowe temue, mue niki biar mue ibu. Coba, coba, coba demak. Biar mue, baik ketua, baik ketua mai. Biar mue, coba demak. Hah? Hah? Biar telakar anjing. Demak kan, biar mue. Sangke parang. Mue niki adalah selepan. Oke. Nah, di kerem muhit. Mue niki. Nah, mue niki mangkin temurah. Berbeda temurah, senyum. Kemos, berarti kemos niki temurah siq kemos. Termasuk sedekah. Pasal Nabi, kemos oleh batur, sadaqatun sadaqah. Sai-sai kance tebedait, kemos. Baik kemos mengkonyo, kemos diamon, kemos balangan. Nah, kemos balangan, kesekitar gigi sekedi. Nah, sekedi gigi sekitar, kemos balangan. Kemos diamon, bocungan sekedi. Dah sibuk. Kemos balangan, kemos diamon. Kenapa enggak? Setiap pelungguh tinggi kemos, sadaqatun termasuk sedekah. Sai-sai kance tebedait, kemos. Nah, mbe-mbe tebedait, kemos. Cuma inget, ini kemos mesaq. Waktu dia mesaq-mesaq, berarti lain kena. Sedekah. Mue niki adalah sakhawah. Niki adalah sedekah secara syariat, sakhawah pemurah secara syariat. Kemudian ime, pecat bejongkok. Nah, sai-sai dateng, diriq pilih penampilan, diriq petasan ruen, sepenting dateng, jongkok ime, lepasan ime. Nah, dateng jam sana belo, besepatu, berjas, bekacamata bidang, amun dateng, bejoyong ime, jongkok. Ya? Kadang-kadang batur ngerumun. Ngerumun. Hah? Nah, jadi niki adalah tiang pelungguh bersedekah isi ime. Istilah ime niki pemurah. Hah? Sehingga amun araq dateng batur, mbe jaq leman dateng, berembe jaq rue penampilan, berarti ite tekiriman isiq Neneq. Ite tekiriman isiq Neneq, mungkin uiq julun uiq ite wah kene mah bale batur. Hah? Mun tekiriman isiq Neneq, namun dateng fala tanhar. Wa ammas sa'ila fala. Amun araq dengan ngendeng, mun ndeq diusir. Nah, ndeq dikerumun. Ndeq macem muni. Nah, permintaan, amun araq kepeng, jongkok. Amun araq beras, centongan. Amun ndeq araq kepeng, ndeq araq beras, solah-solah bahase. Semeton, bapak, ibu, nike ndeq araq mangkin beras ndeq araq, kepeng ndeq araq, niki lubang di sebelah niki. Nah, kan maiq ongkat idap jaq ngengos. Maiq idap jaq belangkah. Laguq mangkin lamun araq dengan nunas, sambil nyepeng, sambil ngerumun. Kan nie ndeq maiq idap ngengos. Rugi due kali. Bete kerumunan, kepeng ndeq mauq. Dah? Nah, nikilah sakhawah. Nah, semenjak masih siq nae. Nae niki adalah sakhawah pemurah. Permintaan, mbe jaq mangkin termasuk tiang pelungguh niki kembali riki termasuk sakhawah dengan kaki. Silaturahmi, berangkat jok batur, saling kunjungi. Jari dengan toaq lain. Dengan toaq lain kene silaturahmi. Mangkin jaq kurang kene. Ye. Lain kanak-kanak bis tegerok. Ha? Angkat taos dengan toaq isiq kanak-kanak lain. Termasuk tiang pelungguh masih kanak. Girang tenaq siq bapaq, siq inaq, siq papuq, nteh jok gamaq sai, nteh jok inaq sai. Nah, sing kenalan, memangkin kanak-kanak gen si bareng kance inaq amaq lampaq. Nah, dipilih tenaq. Nah, niki adalah berarti sakhawah dengan nae. Niki sakhawah secara syariat. Awak niki ie saq pemurah. Nah, mangkin sakhawah bitariqatin, dengan tarekat. Napi beda tokol tarekat? Oleh ati. Jari, amun oleh ati niki ndeq ngeraos, suare ndeq naraq, ndeq kesengitan. Nah, mangkin berembe entan mangkin pemurah siq ati, Pemurah siq ate niki tetep tiang pelungguh mangkin ade tetep ate niki sabar, tawakal, syukur, ikhlas. Amun araq oleq ate tiang pelungguh niki ikhlas, syukur, sabar, tawakal, berarti ate niki wah pemurah. Nggih. Sengaq biase ate niki jaq juluq pelit. Ya. Ate saq juluq pelit. Ate saq bebalaq. Ate balaq ime. Ate balaq biwih. Ate balaq penenteng. Ate balaq murah. Hah? Coba silaq. Amun misal mangkin ate niki ndeq mele besedekah, ndeq mele pemurah, otomatis mue niki ndeq nini senyum. Ndeq nini kemos mue, amun ate niki nyebok. Nah, dakaqne mangkin paksa mue te kemos, ndeq nire pengemos. Hah? Ndeq maiq rue. Sengaq biwih niki ndeq nie potongan kance kemos. Sengaq ate ndeq nyebok. Hah? Nah, ya pun mangkin tiang pelungguh niki sakhawah pemurah siq ate. Ikhlas, syukur, tawakal, sabar. Kuncin surge oleq dunie sampe akhirat telu. Sabar, syukur, ikhlas. Ie kuncin surge. Baik surge dunie maupun surge akhirat. Sabar. Sabar niki arti nahan, tahan diriq. Tiang pelungguh mangkin hadir deriki, lantaran ite sabar. Bau siq tahan pegawean saq leq baris siq telepas. Bau siq tahan kebutuhan leq baris siq telepas. Bau siq tahan hajat mbe jaq lumbar niki siq teurungan. Burung te lumbar. Niki menunjukkan sabar. Sabar dalam taat. Sengaq sabar dalam taat niki adalah ie paling tinggi. Paling tinggi nilai. Sengaq sabar niki araq telu. Sabar mendapat musibah, sabar jauh dari larangan, sabar berbuat taat. Lamun saq paling tinggi sabar berbuat taat. Saq paling bawaq sabar menghadapi musibah. Nah, amun sabar menghadapi musibah, base Nabi, mauq balesan, mauq tupaq, mauq tepahale 300. Hah? Amun tesabar, jauq leq larangan, mauq tepahale, mauq teupaq, mauq tebalesan 600. Laguq amun tesabar gawe ketaatan, mauq 900. Hah? Berat? Dah sibuk? Wah, 900 sama temangkin. Hah? Berembe saya 900? Ini bekepeng. Hah? Dia bekepeng. Pahale. Hah? Pahale. Laguq insya Allah pasti te mauq. Cuman iteman tebeng mangkin. Eraq tebeng. Amun te purun leq dunie, ndeq semaiq leq bale. Jok base Nabi, sai-sai lumbar salat jenazah, mauq satu keret. Sekeret mauq. Base Arab sekirot. Nah, sekirot base Arab. Base tiang niki sekeret. Pire sekeret niki? Seperti Jabal Uhud. Mauq pahale baraq Gunung Uhud. Berembe kebilung Gunung Uhud? 7 kilo. 7 kilo. Nah, amun telumbar belangaq, ha, nyalaq, mauq te sekeret. Baraq Gunung Uhud sekeq. Langsung te milu jok kubur, mauq sekeret malik. Jabal Uhud. Berarti sai-sai lumbar nyalaq langsung jok kubur, mauq Gunung Uhud baraq due. Due Gunung Uhud. Laguq ie malik Neneq, ndeq kaq beng malik dunie. Lemaq leq akhirat kaq beng. Sengaq malik dunie, adeq baraq benda, ndeq semaiq leq bale. Bale 1 meter lewat 4 meter. Udah? Niki sabar. Nah, sabar menghadapi musibah. Kemudian sabar menghadapi maksiat. Bau siq tahan meleh tejah. Ha? Meleh bau siq anak diri. Berarti sabar. Kemudian sabar dalam berbuat taat. Niki termasuk sabar. Napi pun masalah pegawean ibadah, amun bau siq laksanayang, berarti ite sabar. Sehingga kebanyakan manusia niki amun males gawe ibadah, tinggalan ibadah, babar-abar ibadah, berarti ndeq sabar. Buktian, nyeken sembahyang. Allahu Akbar. Lueq dengan ndeq sabar nyeken sembahyang. Gopoh sembahyang. Angen gopoh. Padahal ndaraq pegawean bares. Iming ka sembahyang, jaq congok. Laguq siq gopoh, berarti ndeq sabar. Pedas? Girang meno? Amun ibadah selo, ha? Amun masih gopoh berarti ndeqman sabar. Biase sembahyang belum terjadi, Ibu. Ha? Are sehingga sembahyang ndeq araq tegawe. Atau mau meken ndeq. Atau bangket ndeq. Atau begabah ndeq. Jelo gabah ndeq. Sembahyang Zohor. Ini kadang-kadang gopoh nangen. Gopoh sarungkah. Nah, berarti ndeq sabar. Ya, buat makin sabar niki lah kunci, kunci surga dunia akhir. Yang kedua, syukur. Syukur, berterima kasih. Syukur niki ta'zimul mun'imi ala muqabalatin ni'mati. Mengagungkan Allah, memuliakan Allah ketika menerima nikmat. Bedagang, araq batin, syukur, syukur, alhamdulillah. Nah, kemudian mau terampet, bersyukur. Tiba-tiba datang kepeng leq pemerintah, syukur. Hah? Hah? Sampun vaksin? Sebut kepeng kena. Nah, nikilah syukur. Nah, syukur niki umum taoq. Amun alhamdulillah khusus dengan saq beriman, dengan saq Islam, tiang pelungguh. Alhamdulillah. Amun kena syukur, ya umum. De batur Islam, batur Hindu, batur Kristen, taoq kena syukur. Kan ini separuh dengan batur Bali. Syukur tiang Bapak. Syukur tiang Bapak. Lime celeng niki lihat laku. Syukur laku niki, alhamdulillah. Syukur. Nah, nah, niki menunjukkan bahwa tiang pelungguh niki bersyukur. Ya, begitu. Kemudian ikhlas. Kembali kepada yang tadi adalah sakhawah, pemurah, pemurah hati. Hati niki pemurah adalah sabar, syukur, ikhlas, tawakal. Kemudian pemurah napi aran secara hakikat. Sakhawatun bihaqiqatin, pemurah secara hakikat, mitong tokol, beli roh. Beli roh taoq. Berbeda roh pemurah. Baru oleh hati biasa kan, oleh hati ingat. Hati niki ini sabar, isa bersyukur, isa tawakal, ha? Isa ikhlas hati. Nah, amun roh niki, ya, lain taoq. Di daleman si roh, di daleman si hati. Berbeda. Di kepada. Berat? Ya. Sehingga roh niki napa hati? Amun secara hati nurani, ya roh, ya hati, ya nafsu, ya akal. Cuma lain taoq. Ha? Ya lain taoq. Amun akal, dalam akal niki pikiran, dalam hati niki adalah inget. Nah, dalam ati niki inget. Namun dalam nafsu adalah kemiri. Nah, selapuq niki adalah termasuk roh. Jadi bicara roh dari riki. Nah, dia bicara. Nah, cuma yang hati lah, nggih. Nah, mangkin sakhawah, pemurah, baruq ampun maiq dunie niki, ampun solah dunie niki, ampun tegak dunie niki lah sakhawatul aghniya, pemurah para orang-orang yang kaya. Nah, ampun sede dunie niki, bahkan tebencin sedene adalah al-bukhlu minal aghniya. Dengan sugih pelit. Hah? Dengan sugih pelit. Sengaq manusie amun nyangke jeleng pemurah. Sayan teromboq semakin pemurah. Sayan teromboq surut pemurah. Sayan lueq, sayan bekurang pemurah. Sayan lueq dateng pelit. Kan biase, ha? Biase. Nah, saq paling solah jeleng pemurah, semaimeq pemurah, sugih pemurah, sangat sugih pemurah. Saq paling lengit nyedaq dunie niki adalah al-bukhlu minal aghniya, dengan sugih pelit. Pelit dengan sugih. Hah? Sai sugih? Saq sugih niki ndeq naraq. Ndeq naraq dengan sugih. Selame masih bekemeleq, selame masih beromboq, dakaq jaq lueq harte bende, dakaq lueq kepeng, laguq masih nini beromboq, berarti masih jeleng. Masih jeleng. Bedoen mobil sekeq, mele beromboq adeq jari due. Bedoen due, mele beromboq adeq jari telu. Bedoen telu, adeq jari empat. Ne minah empat, pindah jok heler. Ne minah araq sekeq heler, mele due. Ne minah due heler, mele telu. Ne minah araq telu heler, pindah malik jok bangket. Bedoe setengah, mele sehektar. Bedoe sehektar, mele 7 hektar. Berarti masih jeleng. Beras? Ini menu? Alhamdulillah. Barang ini. Nah, niki adalah sugih niki wah engkah dapet kemele. Nah, engkah dapet kemele. Laisal ghina min kasratil arad, walakinnal ghina ghinan nafs. Ndeq dapet teparan sugih niki saq lueq harte bende. Laguq saq teparan sugih niki adalah sugih ati. Nah, sugih ati. Nah, mangkin te berajah, ati saq ini ati niki sugih. Dakaq-dakaq jaq semaiq-maiq ruen harte bende, laguq ati niki sugih, maiq iraq tiru. Nah, dakaq jaq lueq harte bende, laguq tetep ati niki sugih, ndeq tepandang harte niki, insya Allah maiq iraq. Laguq dakaq tejeleng, laguq ndeq sugih ati, sengsare ndeq. Lueq dengan miskin, lueq dengan jeleng. Awak jeleng, ati jeleng. Hah? Kepeng ndeq bedoe. Tangkong kereng ie pas-pasan. Bale roboq. Tuju saq gempa piran. Nah, kadang-kadang wah ngelor henti. Miskin jeleng secara syariat. Nah, laguq mangkin pas ne minah jeleng secara syariat siq harte bende sin jeleng, kemudian ati masih jeleng. Ye, doa sing kangen. Sing kangen niki barang ndeq araq. Berarti ati niki jeleng, awak jeleng. Nah, ie paling sengsare manusie. Apalagi jaq ibadah di luar. Nah, dengan belok-belok ngaji, ibadah luar sore bontok. Nah, ane tong kepeng, kepeng di dalam. Gabah ndeq bedoe. Nah, bale roboq, berarti jeleng dunie akhirat. Araq meno? Pade-pade. Nah, yang buat mangkin, yang buat niki, perlu adalah ada sugih ate. Nah, syukur-syukur amun awak niki sugih. Syukur-syukur sugih siq harte bende. Sugih siq harte bende, ate sugih. Mungkin ngaji, mungkin ibadah. Berarti ie kena sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Oleh dunia bahagia, oleh akhirat bahagia, bahagia. Laguq mangkin, amun harte bende ndeq naraq, boyaq kepeng-kepeng ndeq naraq, balen roboh, pakaian pas-pasan, nah, kemudian ndeq luah lampaq ngaji, ndeq luah ibadah, dengan jok masjid ngisi momot pai tobengan, berarti ie teparan syaqiyun fid dunya wa syaqiyun fil akhirah. Oleh dunia sengsara, oleh akhirat sengsara. Ie paling bayoq manusia. Nah, mbe dah boyaq mangkin. Nah, alhamdulillah, mangkin tiang pelungguh niki ndeq bedoe harte bende, ukiran lumbar ngaji, insyaallah bahagia akhirat. Nah, ada saq ndeq rugi due kali, Bu. Ndeq rugi due kali. Oleh dunia rugi, oleh akhirat rugi. Beda turut diri. Hah? Iya, mangkin tiang turut pripik, nggih. Niki saq pertame. Saq kedue, harus sakhawat. Saq kedue mangkin solah dunia niki, kuat dunia niki adalah bida'watil fuqara, dengan doa-doanya orang yang miskin, orang yang fakir. Doa dengan jeleng. Hah? Ie becat terima doa dengan jeleng. No. Hah? Agak kuatan baik berdoa ibu. Kamu dah jeleng. Hah? Ndeq tame oleh dunia, ndeq oleh akhirat tao. Sehingga doa tiang pelungguh niki tidak tetolak siq Neneq. Tetep tekabulan. Cuma tekabulan niki ie beda-beda. Ini istilah kadang-kadang langsung cash, tidak siq Neneq. Hah? Ini kadang-kadang tekredit entan. Lunas 500 juta. Ndeq tebeng 500 juta. Hah? Berembe tebeng, tekredit entan. Bilang jelo. Ini selae, ini 30, ini 50. Ngoneq-ngoneq 500 juta jari. Ya? Saq penting mangkin lunas oleh Neneq, insyaallah. Nah, doa niki due macem. Araq telu macem. Araq doa secara syariat, araq doa secara tarekat, araq doa secara hakikat. Doa secara syariat, biwih isiq. Hah? Sengaq biwih niki biwih awak, awak niki syariat. Ie contoh kalau pegawean syariat awak. Amun bedoa siq biwih, berarti niki adalah bedoa secara syariat. Amun bedoa, ha, batur tiang saq dulu, pesen tiang. Sendeqman bedoa, lueq-lueq puji Neneq dulu. Lueq-lueq te berzikir. Nah, amun nah lueq tan puji Neneq, lueq tan berzikir, nah, ie lunas oleh Neneq. Ha? Insyaallah tekabulan. Sampunan te bedoa bilu-bilu, laguq zikir ndeq araq. Ha? Karena orang yang berzikir sedikit berdoa lebih baik daripada orang yang banyak berdoa sedikit berzikir. Lueq tan berzikir, nunas sekecil, ie paling solah. Ketimbang nunas lueq, laguq zikir sekecil. Ye? Mbe biase kadu? Lueqan due. Saq biase batur niki harus sekecil dan zikir. Zikir lime tolang. Pengelingan lime terep. Ini kaji ican tiang bangket. Ican tiang motor dak. Ican tiang motor Kijang. Ican tiang bale solah. Hah? Apalagi sama apa? Romboh, sini negara rezeki. Nah, niki ada ibarat solah. Banyak-banyak memuji Allah, baru tiang melawan niki lunas, Pak. Nah. Jadi, amun doa secara syariat adalah bil lisani, dengan lisan. ucapan. Ya, ya, nah, senuri. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Cuma baik. Wah, tetengan baru, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Nah, niki adalah perlu, maksudnya perlu. Ya, anda boleh. Tapi kita, la ilaha illallah. Nah, niki saq pertama. Doa secara syari lewat lisan. Amun doa secara tarekat lewat hati. Hati. Hati sih, teman-teman. Sai jaq doa siq hati, doa diri. Nah. Sengaq takat jari sukulan Allah Maha Wikan. Sukulan lebih wikan. Sukulan siq ucapan Allah Maha Wikan, diteman sukulan siq ucapan sudah oleh hati taun Allah Maha Wikan. Hah? Saq penting tiang pokok niki ikhlas bedoe. Hah? Ikhlas bedoe. Sengaq doa tiang pokok niki teperintah siq Neneq, "Ud'uni astajib lakum." Ngendeng oleh aku jangke pen. Hah? Nah, cara ngendeng niki mangkin harus tebedoe cara. Hah? Amun siq biwih, lemah lembut entan. Hah? Lemah lembut entan. Jadi nyemprak. Ini kadang-kadang bedoe siq biwih, semprak nene. Biasa namun secara syariat, namun kadu biwih, berarti itu bekuih. Ya Allah, Allahumma, Allahumma. Hah? Ah, baik ke ida bekuih? Ya. Biasa saq tekuih itu ngijau. Setiap saq tekuih ngijau. Hah? Ya. Misal mangkin ibu, bije leq Rorong taoq. Jauh. Terus pelungguh leq bale, leq gedeng taoq. Pasti tebekuih. Hah? Nah, ini tebekuih, sugul suare leq Rorong. Sehingga ijaq, jauh. Nah, mangkin Allah Taala niki mbe taoq? Hah? Mbe taoq? Nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Neneq niki adalah nie bemanik, "Aku rapetan kance uan belong." "Aku rapetan kance uan belong," manik Neneq. Berarti rapet. Amun rapet, sadang kuih. Hah? Sangat kata kuih. Sehingga apabila dapat kuih, berarti ia jauh. Hah? Nah, menunjukkan mangkin tiang pelungguh niki, amun ndeq bekuih, beleq-beleq ongkat, berarti side anggep ini nu jauh. Anggep ini kedok. Hah? Biar tahu mangkin. Boyaq mangkin tu dalem. Niki dulu secara lisan, secara syari. Nah, bekuih secara. Kemudian mangkin berdoa secara tarekat, angen isi. Nah, angen isi. Ini termasuk. Ya Allah, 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 ya Allah, ya Fattah, ya Razzaq, ya Kafi. Yo inangen. Hah? Nah, berarti amun tisi angen niki, ite inget aran. Amun siq biwih ite nyebut. Amun siq biwih ite nyebut, berarti ite bekuih. Saq tekuih, irapetan kance uan belong. Kemudian amun siq ati, berarti ite inget. Amun inget, berarti ite jauh. Ibu, saya tepilih siq semame ke Malaysia. Angkat tangan. Coba silaq, mangkin Malaysia taoq Bapak. Nggih. Lombok, Lombok taoq. Bapak oleq Malaysia, inget, tipaq pelungguh leq Lombok. Pelungguh leq Lombok, inget, tipaq Bapak leq Malaysia. Nggih. Ye kembeq ampoq teinget, lantaran lomo kance Malaysia ye jauh. Hah? Ye ampoq teinget. Lemaq bis kontrak bapak, uleq jauq ransel, isiq kepeng, beret uleq bale, engkah inget. Aku inget malik, wah besopoq muah. Wah bedait, ye. Ye masih tiang doa niki di hadapan Allah. Ha? Tebedoe siq biwih, ite nyebut siq biwih, berarti ite jauh. Inget siq ate, jok Neneq, ite bedoe siq ate jok Neneq, berarti ite jauh. Memakai berbeda. Dendeq nyebut, dendeq inget. Nah. Dendeq nyebut, dendeq inget. Berbeda. Ayo. Beda. Berbeda bedait. Coba. Cara tebedait, lamun leq Neneq, gambar-gambaran dulu nih. Gambaran doang. Ye. Pertame, bahas Nabi baik Neneq. Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalihan. Pertame. Wala yusyrik bi'ibadati rabbih. Sai-sai mengharap mele bedait kance Neneq. Araq due kunci. Pertame, falya'mal amalan shalihan. Tegawe solah. Tegawe solah. Berembe care gawe solah? Ndeq sekedar sembahyang, ndeq sekedar puase, ndeq sekedar berhaji, ndeq sekedar bersedekah, ndeq sekedar apa, berzakat. Laguq pegawean solah niki saq sin demen isiq Allah, sin demen siq makhluk. Pegawean solah. Hah? Amun dah Allah demen, Allah ride, kemudian manusie demen, manusie ride, makhluk lain demen, makhluk ride, berarti ie aran pegawean solah. Ie aran dengan soleh. Amun dah tao pegawean soleh, berarti tokol leq manusie ni teparan dengan soleh. Laguq kelambian tiang due niki salaq demak, salaq batik. Paran jaq ie. Amun dah dengan mame misal mangkin tangkong koko, ie bekokolin. Tangkong koko, mbe ie? Bekantong telu, putih, topong nyentrik, betek tasbih, lampaq sambil nunduk, soleh dimparan. Ye? Ye. Ye badik ite. Ye badik ite. Kenyeke soleh rurung, araq dengan lueq, mu bagus tandang, soleh di teparan. Padahal ndeqman teparan soleh. Hah? Lepas di minah, pasang kance dengan, kance bebalu, nyeriri. Apa artinya ndeqman soleh? Hah? Ie soleh meong. Bukan meong. Meong sengaje jam di depan diri. Anti tikus saq liwat. Nah, sebentar saq teparan soleh niki adalah man yaqumu huquqal abdi wa huquqallah. Man yaqumu huquqal abdi wa huquqal khaliq. Saq teparan dengan soleh niki adalah orang yang melaksanakan hak-hak hamba dan hak-hak Allah. Amun dah cemoh Allah siq pegawean, amun dah cemoh manusie makhluk lain siq pegawean, soleh aran. Hah? Nah, niki kunci pertame manusie jari bedait kance Neneq. Saq kedue, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Dendeq sirik nyengke ibadah. Dendeq sekutuan Neneq nyengke ibadah. Hah? Nyengke sembahyang, wah sembah berhale? Wah. Hah? Wah mandang patung? Wah. Itu sirik. Hah? Laguq kadang-kadang ndeq termasuk sirik jali. Yang dimaksud di sirik tiga adalah sirik khafi. Sirik khafi adalah sirik yang samar. Sirik yang samar adalah lebih samar daripada Semut yang hitam berjalan di batu yang hitam di tempat yang gelap. Ini serioq tetes bidang, oleh saq peteng, lampaq leq batu saq bidang. Kesenggitang? Ndeq kesenggitang. Ie masih sirik khafi. Mbe taoq? Oleh ate. Ate niki ini bergetar, ini berangen. Angen beli tajung. Ndeq taoq siq batur. Ndeq kesenggitang. Ndeq kedengahan. Angen saq beli tajung. Sembahyang leq adan dengan lueq, mantep ruen nganjeng. Leq rukuk, mantep. Sujud, mantep. Tahiyat, mantep. Sampai salam, mantep. Ie kembe, sengaq leq adan dengan lueq ruen sembahyang. Laguq pas mesaq-mesaq dalem bale, baraq manuk nutuq. Nah, berarti niki adalah, nah, amun ite sembahyang, berarti wah sirik leq ate. Dah? Dah. Angkaq teparan sirik, sengaq ie menghadap manusie leq deket. Ka'bah jaq adan awak, laguq ate niki manusie anak. Ye? Ye. Girang meno? Iya, sirik khafi. Sirik khafi. Amun masih ate manusie niki nyengken ibadah menghadap selain Allah, berarti sirik. Masih mengharap kepada selain Allah, sirik. Sembahyang mele surge, sirik. Sembahyang mele pahale, sirik. Hah? Dah? Nah, iya, buat mangkin tiang pelungguh niki harus betul-betul. Ada satu nen, "Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Ndeq araq tujuan lain, cume enggak rezeki, "Wa inna ila rabbikal muntaha." Sesungguhnya kepada Tuhanmulah segala puncak tujuan. Ia pun dalam kitab Hikam, Ibnu Athaillah bebase, "La tarhal min kaunin ila kaunin, walakin irhal minal akwan ilal mukawwin." Jangan kamu pindah dari satu alam ke alam yang lain. Jangan pindah dari alam, dari syirik yang nyata kepada syirik yang samar. Walakin irhal minal akwan ilal mukawwin, tapi pindahlah dari semua alam, baik syirik yang nyata maupun yang samar, kita pindah menuju ilal mukawwin, kepada yang membuat alam, yaitu Allah. Pedas? Pedas. Nah, yang buat mangkin tengaji, ada seikhlas. Nah, napi yaq tegawe leq dunie niki, baik ibadah maupun lain ibadah, ada bebas dengan syirik. Laguq kebanyakan manusie ndeq taoq diriq salah. Ha? Ndeq taoq diriq salah. Amun mantep ruen sembahyang, ini sembahyang tahajud, nyengke subuh, mantep kirang, nyengke mones ruen kening, sampai bersinar ruen, mantep. Ha? Ini kadang-kadang oleh angen. Siq kuat tahajud, siq kuat sembahyang sunat, siq kuat baca Al-Quran, kuat ngaji, sampai muni oleh angen. Bari-bari oleh bubuk di mesa. Berarti ia muncul salah. Termasuk si girang nu. Sebenar ibadah niki becat tegawe, laguq beda sulit. Selurusan niki sulit. Yang dalam syariat, amun batur-batur semasa tetep oleh syariat, amun bagus wah kelampan ibadah, mantep wah iraq. Laguq di luah perhatian batin. Berlebih batin seperti awak niki solah dan pegawean. Bagus unin paran. Laguq mangkin amun tame dalam ilmu tarekat, itu kesenggitan belang. Coba sila. Itu kesenggitan belang. Yang buat mangkin tiang pelungguh niki harus tetep batin niki teoperasi. Hah? Bermita itu operasi, telangan kotoran-kotoran. Ia pun dalam metode ilmu tasawuf ada telu. Takhalli, tahalli, tajalli. Takhalli, kosongkan batin dari sifat-sifat yang tercela. Nah, araq sifat kajuman telangan. Araq sifat ujub telangan. Araq sifat temulie takabur telangan. Araq sifat telu ate telangan. Nah, segala macam sifat-sifat niki yang tercela telanggar. Berarti ie paran takhal. Amun wah ini telang tesisih sekali tesekedi, baru tahalli. Tahalli niki menghias. Hiasi batin ini dengan zikrullah. Hiasi batin niki dengan ikhlas. Hiasi batin niki dengan syukur. Hiasi batin niki dengan sabar. Insya Allah baru tokol jok saq ketelu adalah tajalli. Maiq iraq. Pedas? Misal mangkin pelungguh begawe leq bangket, lowong, ngume, ha? Uleq-uleq kotor, awak, mbe tembek, mbe temambu, mbe tebais. Ha? Ndeq teman bersih awak, langsung kadu gelontres saq paling solah. Kire-kire maiq idap? Ndeq maiq idap. Berembe-rembe solah pakaian, amun awak niki masih kotor, ndeq maiq idap. Mandi ndeq teman, raok temasih, useng temasih, embek temasih, abung kelelek temasih. Berembe-rembe solah pakaian, ndeq maiq idap. Ya? Ya. Nah, ya ampun, mangkin tiang pelungguh niki berembe care mandi. Sabunan awak, besampo, ndeq mones, kadu pakaian saq solah, insya Allah maiq idap. Ya? Ya. Ya, masih dalam ibadah. Ndeq maiq ibadah. Ndeq solah ibadah. Amun adeq niki ndeq man bersih. Nah, nah, niki adalah gambaran. Gambaran mangkin tiang pelungguh niki amun ibadah, adeq betul-betul menghadap Allah, ingat Allah, bersih hati dengan sifat-sifat yang tercela. Tiang pelungguh care manusie. Searan manusie ndeq uwah lepas dengan sifat kajuman. Ya? Ya. Dah kata-kata waktu masih demen kajuman. Jadi lepas, ha? Amun ndeq tajum ndeq semangat. Ha? Coba. Adeq misal mangkin bulan Maulid, tesuruh piaq jaje siq batur. Solah belum mauan. Ha? Sayan tajum, sayan kelebet. Ha? Ukuran mereka lemaq nyeke jam 3, kawan ngewel toko. Ha? Siq kelebet cak tajum kan. Ha? Nah, niki lah sifat manusia. Iya, mangkin jaq ketih oleh batin niki sifat kajuman. Lelah anu oleh lain. Ha? Ite kajum-kajuman titi, ndeq araq mauq. Ha? Pire jute wah mauq kajuman ndeq araq. Atau boyaq kepeng dengan kajuman ndeq araq. Ha? Ibadah kajuman ndeq mauq pahale. Ndeq mauq riden neneq, berit kaji neneq ndeq mauq. Ha? Nah, niki adalah kajuman, hasad, riya, ujub, takabur. Nikilah sifat-sifat yang tercela yang harus dibersihkan dalam batin. Ate seengkah oleh ate yang niki termasuk orang yang syirik. Ate saq diriq termasuk orang yang syirik. Nah, iye care dengan saq mele bedait. Ha? Nah, nanti kita lanjut, tapi gambaran doang. Gambaran doang. Araq trik-trik. Araq kaifiat. Lalu nanti kaya sampean. Ning kanggo endah. Ha? Engka sampean mangkin, balas dede di dulu. Pinang. Nah, jadi harus mangkin tiang pelungguh niki. Niki wah entan. Sekedar gambar-gambaran dulu. Ha? Lalu boyaqan diri. Ha? Boyaqan diri. Mbe kayun dah boyaq diri. Ha? Insya Allah, ia boleh diberikan jalan. Amin. Kemudian, doa. Baru. Amun doa secara syariat, isiq biwih. Doa secara tarekat, isiq ate. Ate. Ate niki, dekat disuruh isiq biwih cukup siq ate. Ha? Kemudian, amun doa secara hakikat, Bersone no. Ndeq isiq biwih, ndeq isiq ate. Ndeq tesebut, ndeq kene maiq, ndeq kene nunas. Ha? Ndeq kene maiq turunan, ndeq maiq kene sugulan. Lain oleh sembahyang duha. Kira sembahyang duha, Ibu? Dait doa. Berdoa. Doa rezeki. Silaq doa niki adalah sembahyang rezeki. Tunas. Allahumma in kana rizqi fis sama fa anzilhu. Eh, Dene Kaji, amun rezeki beri langit turunang. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Amun araq di dalam bumi sugulang. Wa in kana ba'idan fa qarribhu. Amun jauh rapeti. Wa in kana mu'siran fa yassirhu. Amun sulit mudahang. Wa in kana qalilan fakassirhu, amun sekecet luwiqang. Iya, Tuhan, doa no. Hah? Iya, ada doa tiga. Namun deh, cukup bahasa jama isi. Cukup bahasa Sasak. Hah? Cukup bahasa Sasak. Ya Allah, amun araq rezeki goleq langit turunan. Amun araq dalam bumi sugulan. Amun jauh rapetin. Amun sekecet luwiqan. Hah? Amun sengke lalo. Kan tolak. Memang iya, tuh dia sembahyang doa. Nah, baru telampaq tiang pelungguh niki biar lumbar. Saq berangan jok peken lumbar, jok peken bayar rezeki. Saq lumbar jok pangkat lumbar, iya bayar rezeki. Saq kayuq jok proyek, proyek lumbar. Dan uwah baru berdoa. Hah? Insya Allah di peken udah mau baris. Hah? Terus lu ngerepok beli lagi. Hah? Nah, niki adalah Abu secara syariat, ucapan isi. Bau-bau masih solah. Hah? Solah. Laguq ingat, ampun ini solah, patut yang sabar, banyak-banyak menyebut Allah, banyak-banyak berzikir. Nimi lampaq jok peken misal, sambil selampaq niki, ya, bisa berzikir. Nah, nimi lampaq jok pangkat sambil selampaq niki berzikir. Nimi telampaq jok proyek sampai satu proyek niki berzikir. Kan iya, iya tadi sukses. Fa iza qudiyatis shalah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun. Sai-sai selesai sembahyang, baik sembahyang Jumat maupun sembahyang subuh. Selesai sembahyang, fantashiru fil ardi, bertebaran di muka bumi. Saq lumbar jok peken silahkan, saq jok proyek silahkan, jok peken, jok piara, jok pangkat silahkan, jok kantor silahkan. Wabtaghu min fadlillah, carilah karunia Allah. Pite rezeki Neneq. Hingga sembahyang lampaq. Pite rezeki Neneq, wazkurullaha katsira. Lueq ingat, lueq-lueq kan berzikir. Lueq-lueq kan ingat. Nyengken lampaq berzikir, nyengken temomor di tangan berzikir, bangun montor berzikir, bawa sepeda berzikir, sampai peken berzikir. Baru itu tokol la'allakum tuflihun. Adeq bisa sukses, adeq bisa beruntung makin Neneq. Angkaq sai-sai makin kayun beruntung, kayun sukses dunia akhirat, amalan ayat niki. Nah, lampaq dengan bale ngaji, zikir langan. Nah, laguq ingat, amun berzikir langan, kodi-kodi ongkang. Dede pendek tasbih. Cukup wah tegah diri. Amun araq dateng oleh, amun araq batur leq langan, baik sapa, sapa. Hah? Diri semata dalam zikir, sapa si batur. La ilaha illallah. Ini dia tak salah. Hah? Tetep jawab batur amun nyapa. Ya? Dia pindah sepi, baru berzikir. Kodi-kodi ongkang. Ingat? Paham? Amalan. Nah, ini yang tak ada masalah.